Нывгӕнӕджы ахсджиагдӕр хӕстӕй иу у адӕмы зӕрдӕтӕм рухс хӕссын, уымӕн ӕмӕ цыфӕнды аивад дӕр ӕвдисы ӕрдзы рӕсугъддзинад мӕ хъӕздыгдзинад. Мӕ уыцы миниуджытӕ алыхатт дӕр гуырын кӕнынц ирд мӕ рӕсугъд тӕлмӕнтӕ. Ацы хъуыдытӕ раджы ныффыста зындгонд французаг фыссӕг Жорж Санд. Ӕмӕ абоны бон дӕр сты актуалон. Уе хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, эфиры нӕ радон алӕвӕрд «Аивады тых». Нӕ абон алӕвӕрд уазӕг у Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг, йӕ дӕфты ӕрдзы рӕсугъддзинад ирдӕй чи вдисы, ахӕм гоймаг Куымӕридтаты Аркадий. Аркадий у Тугъанты Махарбеджы номыл нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны курдиатджындӕр рауагъдонтӕй сӕ иу. 1996 азы каст фӕцис Цӕгат Ирыстоны Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон университеты аивӕдты факультет. У ӕхсӕнадӕмон нывкӕнынады конкурс «Золотая кисть 2009» лауреат. Аст-аздзыдӕй нӕ хъайтар фыццаг хатт райста йӕ къухтӕм сис. Чи зоны, зонгӕ дӕр нӕ кодта уӕд, цы у нываивад, мӕ йӕ фидӕн кӕй уыдзӕн йемӕ баст, фӕлӕ йӕ уыцы диссаджы рӕсугъд дуне йӕхимӕ лвӕста кӕддӕриддӕр. Скъолайы ахуыргӕнгӕ урокты рӕстӕджы дӕр ӕппынӕдзух кодта ныв. Мӕ кӕд йе мцахъхъӕнтӕ бӕллыдысты фидӕны инженертӕ, дохтыртӕ суӕвынмӕ, уӕд Аркади та сфӕнд кодта нываивадӕн йӕ цард снывонд кӕнын. Уарзтон уьше нывтӕ, мӕ-иу сбадтӕн, уӕддӕр мӕ стӕртӕ арӕзтон, чиныгӕй раныв кодтон тетрадмӕ, математикӕйы тетрад кӕнӕ уырыссагӕй, конечно, оставил цыппӕрстон, мӕ цӕф аивтон ise дӕр, ise листоктӕ. Нӕ мӕ зӕрдӕмӕ ссыдис, афтӕ афтӕ нывгӕнгӕ-иу ахуыргӕнӕджы федтон скъолайы Гӕбӕраты Георгий Сардионович. Чъребайсӕры. Мӕ уыдтам, мӕ йӕ уроктӕ куыд усӕдим, куы сыппар нывӕрдта, куы фондз. Мадам дарддӕр нывкӕ. Ӕй фӕрсы ноджы мӕхиуыл райдыдтон ӕрӕмӕхӕсӕн. Алкӕцы адӕймагӕн дӕр ахуыргӕнӕг йӕ хъысмӕт ахсы ахсджиаг бынат. Уымӕн ӕмӕ уый канд ахуыры фӕлгӕтты нӕ фӕдӕтты зонындзинӕдтӕ, фӕлӕ ма фӕамоны царды фӕндӕгтыл зындзинӕдты сӕрты ахизын дӕр. Куымӕридтаты Аркадимӕ дӕр амонд йӕ мидбылты бахудт, ахӕм адӕмыл кӕй сӕмбӕлд, уый тыххӕй. Бастӕн художественный школамӕ. Мӕ художественный школа дӕр Рокский училище. Мӕ уыдис директор Санжировская, директор школы. Фӕлӕ уыдис Шаулохов Мурат Гаврилович. Алборов Эдик уыдис нывгӕнӕг, ахуыргӕнӕг. Мӕ уыдон иу аз куыддӕр ахуыр кодтон Шаулохов, Шалборов Эдикмӕ дӕр. Мӕ уырдӕм бастӕн училище. Фыццаг аз дӕр бахаудтӕн. Русский язык мӕн два нывӕрдтой. Фыццаг аз нӕ бахаудтӕн. Стӕй дыккаг аз фӕстӕмӕ поступать кодтон, дыккаг аз бахаудтӕн. Райдыдтам ахуыргӕ училище. Ахуыргӕнӕг уыдис училище. Пухаев Инал Варданович. Шерам бирӕтӕ дӕр чах ахуыргӕнӕг. Как раз я дӕр шедис Петербургы Мухинский институт фӕсис ме дӕр шеди. Мӕн диссаджы ахуыргӕнӕг уыд. Кабараев Георгий Сардионович. Мӕнӕ рдӕм кӕмӕ жыртон. Ӕвис лӕг. Уыимӕ ахуырмӕ куы рсӕттӕн, мастерскоймӕ акодтам. Нӕ, нымайу нын уыдис обед. Мӕ сӕрдис фарны шур. Мӕ уырдӕм цыдыстӕм, обед-иу сарӕзтам, стӕй уырдӕм ацыдыстӕм, уӕртӕ зӕронд хиды шур мастерскойтӕ ис, мӕ уырдӕм ныццыдыстӕм. Мӕ йӕхӕг дӕр ныв кодта, мӕ загъта, мӕнӕ дын кист, мӕнӕ дын краскатӕ. Мӕ ма мӕнӕ фӕстиай байсӕрд, допустим, кӕнӕ исты кувшин уыдаид кӕнӕ стыр ахӕм. Мӕ байсӕрстон йӕ кӕнӕ драпировка фӕстийӕ. Сӕрстон ӕз дӕр сдӕрт. Мӕ уый ноджы хуыздӕр уыди. Стӕй мӕ радта кистӕтӕ. Афтӕ нӕвджытӕ. Кистӕтӕ, краскӕтӕ, масло. Фыццаг хатт федтон маслони краскӕтӕ, между прочим. Это шалмӕ бахаудтан училищемӕ ӕвдисы. Мӕ райдыдтон, мӕ башамыдта, куыд хъӕдзус разбавитель хъӕур кӕнӕ масло, стӕй краска, стӕй кистмӕ, стӕй хъуамӕ палитрализментӕй кардоныл кӕнӕ исты, кӕмӕ дисы интюрник нӕ вдиас. Фӕлӕ кардоныл мӕ цӕ цъускайс, мӕ мӕдам цъӕх иуырдӕм, иннӕрдӕм мӕдам уфтӕ сӕ кӕрӕдзимӕ хӕццӕ кӕнынц. Курдиатджын нывгӕнӕджы куыстыты арӕхдӕр фенӕн ис алӕмӕттаг ӕрдзы тематикӕ. Ӕмӕ кӕд нываивад ӕндӕр мӕндӕр жанрты мӕздӕхӕнты дӕр бафӕлвӕрдта тыхтӕ, уӕддӕр ӕнцойад ссардта ӕрдзы рӕсугъддзинад ӕвдисгӕйӕ. Алкӕцы нывгӕнӕгӕн дӕр ис йӕхи цӕстӕнгас алцӕмӕ дӕр, йӕ алфӕмблай ӕрцӕугӕ цаутӕм, мӕн алӕвӕрды хъайтары нывтӕм кӕсгӕйӕ дӕр ирдӕй фенӕн ис йӕ удӕй цӕугӕ ӕнкъарӕнтӕ, йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕгӕрон уарзондзинад. Нема диссерз мӕсти тафӕзындыстинетӕ. Ирын ырзӕхӕдӕг куыдуе, куыдӕвенез. Хофте аттӕнӕ саражина. Йӕхӕдӕг уже шедевр. Кӕдӕм фидӕр кӕсӕ галиуырдӕм, рахизырдӕм ӕддӕр у рӕсугъд. Уымӕй рӕсугъддӕр ӕддӕр саражина. Фӕлӕ приблизительно хугӕнӕй мӕ саразай куыд рӕсугъддӕр у. Ближе к натуре. Хотя портретисты, натюрморты чи фыссы, морской пейзажтӕ чи фыссы, уыдон дӕр тынг сты, уыдон дӕр тынг сты, фӕлӕ алчи йӕхи дӕр равзары йӕхицӕн. Кӕмӕн хуыздӕр шӕвы йӕ зӕрдӕйы мидӕг куыд шӕвы, уый сабырдзинад, рӕсугъддзинад, уый алчи афтӕ раз. Ӕз дӕр именно равзӕрстон афтӕ пейзаж. Ну, вӕййы хатт уыдзӕн иу портрет саразон афтӕ тлесимӕ, афтӕ мӕхицӕн ӕз саразон. Фӕлӕ сом, иннӕбон, сом, иннӕбон нӕ даргъ Ну, виден не саразен уӕддӕр исты уӕддӕр саразен. Хотя раздӕр иу арӕзтон портрет. Допустим, портрет сейчас бахъӕв ныйас пейзажы уыйас нӕ бахъӕв. Ӕрдзмӕ куыддӕр вахстӕр дӕр мӕм Офтӕ не зӕджӕмӕ джӕрӕх шӕвджы. Фӕлӕ стараюсь, чтобы быть ближе. Фарон уыдтӕн Домбайы, там уым фыстам с натуры. Иу фондз художник ӕвдыста. Китай куы вӕййын, уӕддӕр Китай дӕр вӕййын, допустим, июлы кӕнӕ августы вӕййын, кӕнӕ сентябры. Сӕрды мӕ осенью тоже бываю, короче. Это все делается с натурой. Бадыс Амуры шурмӕ, хъӕдтӕй ныв кӕныс. Ӕрдзы дӕразы куы уайд, чондӕ ныв кӕнӕн. Мастерской куы бадтӕ уыдзӕн дӕр, хъуамӕ хъуыды кӕнай, куыд джешевджени, хурӕн кӕсырге кӕсени, мӕ уым та Венес куыд у. Хотя уым дӕр куы нӕ ныв кӕнай арӕх, арӕх чи куы нӕ уӕд, уый дӕр зын у. Так что нӕ хуыздӕр у мӕ с натуры шӕмӕй фыссалӕ. Ну, бизнесмен сюда имеет. Куыд фӕзӕнчы 10 рублей четвертом отделе 5 рублей систо. Я бамбӕрстон, что мӕнӕ бизнесмен не рашевджинс. Ну, офта параллельно сӕн, чи зоны рашева. Мӕ джиниш рашди, фӕстӕмӕ хӕстӕ мӕ куыста, короче, мӕ ашы куыстай хуыздӕр, помӕ куыст нӕй. Ну, зӕфтӕ баран, витхем параллельно ниш хуыздӕр рашевджин. Лекши куыст кӕны, виши куыст хъуамӕ кӕна. И надо шемек да куыст хуыздӕр хуыздӕр кусын хъӕуы куыст. Фылдӕр хъӕуы кусын. Диси, на самом деле бирӕ, 91 год ахуыр кӕнын куы райдыдтон, куы еще нӕ уыди, куы, допустим, шеме материал кӕна это. Дӕр аслам нӕ, дӕр аслам нӕ. Хъуыды кӕ райдта, чи зоны, хъӕуы фӕивын. Хъуамӕ ӕдмашинӕйы иу рӕстӕджы гаимӕ. Даже уже жердудыстӕн, хъуамӕ райстай диплома хъуыди райсӕм, мӕ имӕ фестер башӕвджын. Мӕ тасте ферахот бахъуыды кодта. Эй, мӕнӕ шайгайчник рашӕвджени. Нывгӕнӕгӕн ахсджиаг у равдыстыты руаджы йӕ куыстытимӕ зонгӕ кӕнын аивадӕн табугӕнджыты. Афтӕ ма ӕндӕр-мӕндӕр конкурстимӕ пленерты хайад исгӕйӕ, исын ноджы фылдӕр фӕлтӕрддзинад. Ныр цалдӕр азы Куымӕридтаты Аркади райсы активон хайад ахӕм пленерты. Вӕййы Китайы мӕ уым дӕр парахат кӕны Ирыстоны нываивад. Фонджы лӕгӕ кой, допустим, кӕнӕ иу стӕдӕр, чпардӕр. Гӕнӕнимӕ уыдон ныв кӕной иу бынаты ссарой, уыдон уый ныв аразой, иннӕтӕ ӕндӕр бынаты ссарой. Фӕлӕ сӕ кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ куы кӕсой, чи куыд сныв кодта, уӕд лӕг ахуыр кӕны. Чидӕр хуыздӕр мӕнӕ уый сарӕзта, чидӕр хуыздӕр уый. Мӕ йӕм уже кӕсыс, куыд куы ныв кӕны, короче. Мӕ уый тыххӕй у тынг дзӕбӕх, ӕмӕ куыд фылдӕр, афтӕ хуыздӕр у. Изӕры сӕ нывтӕ куы сӕвӕрой дӕр ӕмӕ цылдзӕны, короче, чи мастер дӕр у, короче, чи куыддӕр цветтӕ, чи куыд, чи куыд вӕры. Мӕ сӕ кӕрӕдзи ахуыр кӕны. Фиагдоны уыдтӕн, Цейы дӕр уыдтӕн. Ну, Китай почти аст хатты уыдтӕн Китай, допустим. Уым та китайский художниктӕй иу дӕс уыдон уыдысты, иу уырыссӕгтӕ та мах уыдыстӕм иу чыппарӕй. Мӕ уыдон дӕр тынг интерес кодтой, там уырыссӕгтӕ куыд кусынц, короче. Фӕлӕ мах та интерес кодта, уыдон куыд ныв кӕнынц. Уыдон дӕр диссаджы ныв кӕнынц. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, уырыссаг художниктӕм куыд ныв кӕнынц, афтӕ дӕр ничи ныв кӕны миры мидӕг. Сӕ ныхӕстӕ уыдысты, хотя джоваха мастертӕ уыдис, мӕ диссаджы ныв кодтой. Мӕ зӕрдӕмӕ джис фӕсыди. Уыдон нывгӕнӕгмӕ кӕсынц, куыд мӕнӕ Хуыцаумӕ, афтӕ. Шума мӕнӕ Хуыцау ӕрхауди нывгӕнӕг, афтӕ, афтӕ именно Китайы. Ӕрмӕст сӕ нывгӕнджытӕ куы сисай, уӕд чарынчын дӕргъуызон. Мӕнӕ нӕ нывгӕнджытӕ куы сисай, уыдон куы чарынч. Абсолютно разные люди. У них все условия. Ӕрмӕст кусгӕ кӕн. Ӕмӕ кӕд ноджы искуы училище кус кӕнӕ институты мидӕг, уыдон уӕд уӕлдай ноджы хуыздӕр. Гӕнӕни мӕ мынгыз бадӕм, фӕстиау ясыр тымбыл уый ясадӕм. Гӕнӕни булочка хӕра кӕнӕ йӕ дони йемӕ мӕ хӕжармӕ тагъд кӕнӕ, фӕлӕ дӕ фӕстӕ ясадӕм слӕуджимӕ дын чи дын, тамако дӕтты, чи дын дон дӕтты, и то хуыздӕр кусай, гӕнӕни мӕ дӕ хъӕуы, мӕ нӕ хъӕуы, фӕлӕ хӕссынч, лӕггад кӕнынч, короче, мӕ фӕстийӕ лӕнч мӕ кӕсынч. Даже мӕнӕ пленертӕ куы вӕййынч. Пленер вӕй кӕмдӕр хъӕуы мидӕг, допустим. Венез уыдтӕн Инчун, это почти граница Харбиной. Мӕ хижиат уӕддӕр афтӕ саразы, короче, мӕ еще художниктӕ чисто уырыссӕгтӕ мӕ китайцтӕ кӕсы. Деньги выделяют, короче, в это ущелье. Сколько надо, как надо, на холсты, на краски, на все, гостиница, питание, алчидӕр. Социалистский строй цӕм нӕй. Мӕ ӕрмӕст красный флаг фенын кӕны, сырх флаг. Мӕнӕ раздӕр махмӕ куыд уыди соцстройы рӕстӕджы. Машинӕ мӕлӕнч. Ленис кӕмӕты сӕрдтам, гӕнӕн мӕ афтӕ уыди мӕ Харбины. Мӕ дидингуытӕ ӕрбаластой, афтӕ свежитӕ. Мӕ специальный кувшинтӕ уыди, короче, мӕ уже базар уыдысты дидингуыты. Уыдон-иу систой, мӕ нӕвӕгӕй нӕвӕрдтой уыцы ран афтӕ дзӕх. Все чисто блестит. Народ добродушный. Алы изӕр сахат авдыл гимнастика. Кто хочет. Никто никого не заставляет. Зӕрондӕй, молодой ӕмӕ современный танцтӕ, ӕвши гимнастика, короче, мӕ Ох, дӕр бостӕмӕ, цан костӕмӕ, кухӕм куы дӕр рашидо, что ты стоишь? У них совсем как-то цъус ӕндӕргъуызон стал, да. Сте, видимо, законопослушный. Если государство сказал, Значит, так надо сделать. Государство нам плохо не скажет. Все довольны, все счастливы. Просто тхе, нажу, раз это юлдер, сте, короче, юлдер квест. Фәлә колдем кәшү колдем. Фәлә көрін, сиз көрін колдем. Көрін колдем, афу мәвдет квест. Площадка тач, саразын, сета, габра, сета, площадка сарыз, маш, площадка стоим, дер, квест. Сте хед райда, хед нуваженч. Хед ме внален барнай. Попробуй веруй что-нибудь. Нельзя. Сето хед февемета, кесе склонна, это валидер квест. Все, короче, у них обработано. Пустой земли нет. В таджику сукни сортин. Это все обработано. Харбин, кукуруза, рисовые поля, поля, короче. Это кукуруза, лес начинается. Возьмут переводчица, ну, не найход там мах. Белестаю, короче, вот видишь, там они уже старые, говорю, деревья. Сарун Белестаю, нет, Аркадий, здесь нельзя, там специальная комиссия должна приехать, должны посмотреть, этот еще вырастет, не вырастет, и потом акт сделают, потом режут, и потом туда должны посадить несколько штук. Ну, города блестят. Там окудым, тумбезан, кем просто идерчина, Мекесем медиа курокина вообще сефтер мурдерный. Все пострижено, все сделано, все блестит. То же самое, допустим, Харбина. Райсом и фонджелы, хсазом, браджес бомбой. Мы врачтен, короче, мастерская вахсоды на 50 метров. Уборщица, это кэшу, венкчи серфе. Хави серф, серфе мезар, спецформа. Dar. Ну, счастливая до невозможности. Ну, допустим, осень, это хомич, желтые эти самые листья падают. Рхауды, не серфта, сета и обедер баши димет. Обедер курхауды, это терца серфе. Два раза мы видим там. Фондер, фаронда комуждека, наши из-за болезни там границы все закрыты, там нашли. Хабаровская живе, Шуты, Вадим, это Хабаровская. Владивосток живе художник. Ну как, кайфен думаю, фажура. Мы честно говоря, факт куда мы практика в Китае. И вот это сейчас я мы как раз Китай дестабе. Вот так как как-то они познали, корректоры не в Китай. Естественно, все оплачивала китайская сторона, они их пригласили. Молдонен Ленинград Сахаргенек, Бистров. Бистров есть такой художник в академии, мы как раз Зарина Охаргенек, вот и честно Охарген. Мы цавьяр выстоит, может, на Истефемит Китая, Кучеренч. И вот так, и вот Зарина как-то вот так потом меня в там скинула, скинула, и потом раз они говорят, давай, говорит, мы его пригласим. Мы здесь зарождены. Ну, потом уже каждый год. Бинонты цардӕй дӕр амондджын у нӕ алӕвӕрды хъайтар. Ис ын дыууӕ хъӕбулы, мӕ хъӕбулы хъӕбул. Йӕ чызгмӕ лӕппу дӕр равзӕрстой сӕ фыды цардвӕндаг, мӕ райгонд сты сӕ хъысмӕтӕй. Зарина училище ахуыр кодта. Ӕртӕ курсы фӕци. Стӕй Чъребама кодта. Чъребама филозач ахуыр кодта, можно сказать. Вместе уырдыгӕй Петербургмӕ. Это Вишерестадион, министр культуры этот, Цуц, это там. И вот он помог, она устроилась. Московская, Суриковская и Петербургская академия туда лимиты не дают. Они говорят, пускай приедет и здесь, как и все другие, нарисует, напишет и удивит нас. И вот так она закончила академию. Ну и уж таза размафеши. ما نفكاني اشترت نفتكنا ученица теннис, аудони мекусе. Ну, все вроде нормально у него. Шафер. Артур. Артур таджриба феши школа. Феста газун феши. Стены чеды из Петербурга, поступать куда на Бахавди. Стены кагаз Бахавди. Феши с архитектурной феши. Они Петербурга кусы уже по своей части. Лепу энергию за Милицӕмӕ дӕ фӕнды, мӕ дам, нӕ. Войны дӕ фӕнды, мӕ дам, нӕ. Ома дӕ сфӕнда зӕгъын. Может, говорит, я архитектором хочу. Так, чтобы быть архитектором, надо рисовать. Надо уметь рисовать, писать немного. Там, я говорю, не просто архитектор. Любой архитектор через компьютер, это понятно, а мозги-то должны работать. Ты должен представить, как должен быть здание. А ты должен карандашом показать. Ты же не будешь объяснять ему. Француз хован вкане зоне чевене бомбарен кане карандаш, мена юджениофта, мена юджениофта. Зен компьютер ялчи дер сараджини. Кухая каб сараз. Настирай тохр кәдиер. Ма бидер училище ахыр. Конечно, нефенди дişe mefta dit feletsen kesim yivder yivder fendi di efte nifkene nizarin efendi nifkene. Nedir kızakta zen гаймя ще точно efendi şemez художник дай. Фелезен архитектор казахта сабр да нормально. Дома всегда нужны везде и в любое время. Ну, проекты это терхажерта, это нормально. Ландшафтный дизайн, допустим, ну, он делает почти все. И рестораны, и гостиницы, и так далее. Это же архитектор с архитектурой связано. Мы ведь ничего даже. Бирӕ рӕсугъд фӕндтӕ ис курдиатджын нывгӕнӕгӕн. Ма алцыдӕр аразы, цӕмӕй йын сыххӕст уой. Фӕлӕ йӕхӕдӕг куыд фӕзӕгъы, уымӕ гӕсгӕ нӕзивӕгӕй хъӕуы кусын, архайын. Нываивад ӕнӕбын дуне у, ис ын ӕгӕрон тых. Мӕ дӕ йӕхимӕ куы лваса, уӕд хъуамӕ бацӕуай йӕ бӕрны. Уымӕн ӕмӕ йӕ удӕй хъуамӕ уарзай, цы дӕсныйад равзӕрстай царды, уый.